وحرض المؤمنين. Wallahi, an na mu'minun ga yamari gajaŋen ŋa. عسى الله. A wo sini Allahu Taala. أن يكف بأس الذين. A na yimmun gajan xoten tigi. كفروا. Kun ga kafirawo. والله. Allahu Taala. أشد. A yan xoto kahirinun ga gajan xoteya. وأشد. A yan xoto تنكيلا, yangan xate dinantiya. من. A ti wallahi, n kuna ti kamane be ɲonkin ga wa maxa. N ŋa bakka haraga nda yin bane. Mana ti yemmen be. Bira ke be Alla ga ti fare nan bugu, a maxa beccandi, sere bugu, sere ma bugu, ken palle a ta da, a na muminun ga yamari, na gajaŋen tulliya, na barajen kida, ni kanunda di, ni kanundi a ɲambalaxun wure, masiba be ga wada bate duna a ro laxara, kini tahridun ŋa. O ke be ŋa, ken be hay ga saxu ke kamma, ken ŋa mani koyini, ken ni kanjonde sireɲe. A sere ga ra ŋa da kille siren kamma, nan bugu kille buren kamma, ke bire ŋa ken ni kanjonde sireya. Ke bire ŋa baraji xoren ŋo ke kamanda. Kanjonde ɲani na xeerin mundu sere tana da. Aha, na xeerin mundu sere tana da. Ke bire ŋa na duwawu ɲa an me silaminun da, na ɲi inta xurayen di, ken ta xewadi. A wari Alla faren diga mundi, sere be nda duwawu ɲa i me silamin da, na ɲi anta xurayen di, Alla wo duwawu jaabini a dangani. Malika ŋotini, an ga ra himbe ɲaga da, ken men xa hana wa ɲime da. An ga arna hulani kisindi, malika ŋotini arna ɲime kisindi. Arna hulani tanga, a wotini arna ɲime tanga. Arna ku, a wotini arna ɲime ku. O gani xeeri duwawu ya, an ga nda ɲa men silamin da. A halle, an ko, ke me wo ɲananda. Awa Alla faren diga mundi, ti Alla ti xaringe ɲaga ti nenu ya, a ga min kuta hina ti nenu be ya. A ken xoteni de. Sere be nene ma Alla kuta hina. Anta ne wure, an ke ma gare kuta ŋuce. Amma digandura ko, amma Alla kuta sehe ko. Amma hoyiga Alla xendi an nene ngara katay. Amma Alla kuta jimin Alla xendi an nene nga katay. Anta ne wure. Nga lalimu ngara hayna, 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 hay. Iti ke hadise ta xewadi. An ga na duwa an tananda, arna ke ɲa hulani da. Malikanun ga wotini arna me ɲan kada. Ke bire ŋa ti ke ta xewadi. Malikanun nenen bitange nenen ŋa. Ke bire ŋa an ga ra himbe mundu ke da. A me mu ɲanan kada. Himbe ga ra duwawu ɲanda kuma Alla kuta. Ke be na duwawu ɲan tana da, na haganda ya kenda, na ha xoren ŋa an ke ɲime da moxo siri, moxo siri, moxo siri. A worno ke aya noxondi, من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها. A worno ke noxondi. Wa sireni axira to kendi moxo siri, moxo siri, moxo siri. Bismillah, ومن yemme be يشفع xanjonne, xanjonne ya, حسنة ko wani xanjonne siriya. نصيب. A di taqe wo ɲaana ken kamandangani, aywa, منها gilli a sabun ŋa, a ɲime taqe xoore wa di. ومن A di yemme be, يشفع a ken ga nda xanjonde, شفاعة xanjonde ya, سيئة ken ga ni xanjonde buren xa yi, يكن كفل. Be ga nta gemme Alla yi, aw Alla soxini. Aha. Ho bure ɲani nan tewlantani ni ga sinsi. Ni i waray ho bure ke kamma, maxa bugan xalle ke kamma de, toxan xalle ke kamma. A xa sire he, Alla dunŋeye he, faren dunŋeye he. Manna mi maxu ɲani, mana serun digami wutuna kiɲandi meya, mana xonna xullo serundu me naxa yani, mana nterete bononde ɲani. Ken suni shafa'a sayyi'a. An ke dan ke halle, a may bonno kunnu, nxa an dan ke naxani sitiye ho buren kamma, ke ɲana yakundu. يكن كفل. يكن كفل. Alla ti junubu likke wo ɲaana, له ken kamandangani, منها. Illi aran ken gulle xa sabun ŋa. Nda sereni du xoto, an na ɲa sabu sire, an na ken na hankita. Ma ɲa sabu bure de, in bala toran kane. Sere su go tinanda, ma dunŋe ke ɲaŋa. Sere su go tinanda, ke wo ɲaana ke ŋa. Taxa na kuma ne pay mani. An ga ɲini ke me kame o kuma na ɲa yime. Sere su ga ko nan da maxa duŋe, maxa duŋe xalle ke, maxa sigi ke ɲa. A kamanen pay, maxa jaabi de. An ga ɲini a me kame kuma na ya yime. Bismillah. وكان الله، الله تعالى ma giri. مقيتا. Yogo darindaana. على كل شيء. Ko su ka humante ma, يجازي كل أحد بما عمله. An ga ra golle be ɲa wo sere gande, a ga wa n tugana waxati be, a do moxo be, a wa ken tu a wa ɲaana. An ga ra himbe ɲa ho bure gani, a ga wa n tugana waxati be, a do moxo be, a wa tu a wa ɲaana ke moxo di. Almuqitu ɲa ni birandindaana, a wo soxobanpon kinna ŋa, a wo yiraxaten kinna ŋa, a wo ndellanpon kinna ŋa, a wo ɲamaxen kinna ŋa, ke ni muqitu ŋa. Ngo sikkantare, himbe ga wo ke ɲaana, ke ni laniyana ɲa yi de. Bismillah. وإذا حييتم Gilli n da xa xanta. بتحية Ti xantandi. فحيوا A xa xana, aywa, i xanta. بأحسن Ti xanta moxo be ga n pasangunta. أو Dina ردوها منها. Ti xanta moxo be ga n pasi xalle ke ya. أو ردوها, maxa ni xalle ke me sagiya. إن الله، الله تعالى، كان Allah ma giri حسيبا jatindaana yi, على كل honsu شيء. Maxane, aw honsu jatine da ga bate, islaminu, na ga wara kille siren kamma, honsu, hara ga me kuɲi moxo, a yi gara moxo siren kanda, sere ganda tanda, assalamu alaikum. An na a xalle ke suro na da xalle ŋa, na ti wa alaikum salam wa rahmatullah. I ga na tanda, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." An wa tini, "Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Ken na xenpa ŋa. Nga sere ga tanda, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Ke bire a ɲi me na ko nan xenpe ke ŋa. Ko nta kappa ke ŋa. Nan de ko min digan sere nta ɲi na ho ka hay. Parce que Allah ti o na a surondi daday. Ay. Allah faren ma dangi ken di yere, o xa na maxa dangi ken di, لأنه هو القدوة. A kiɲeni ɲaxa ho ŋa. Andi wo ay wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa khairatuhu wa karamatuhu, wa gansen taɲi mene. Nga ma taw ken su ko di. Wal maxa a ga ra himbe kanda, an na xenpendi ke ŋa maxa kontadi xoni. A ti assalamu alaikum, a ɲi me ti assalamu alaikum. Maxa konta xallen di, an ga ma ho ka ha maxa. Allah ta wodo batte honsu di, a wo walla kille honsu di Qur'ana ke di, wala ho ɲa moxo sirentu, wala ho ɲa moxo sirentu. Assalamu alaikum, ke yan konne. An go sere banen kuɲini wo, ke yan konne. Soron pillini wo, ke yan konne. Jamanni wo, ke yan konne. Yaxarun ɲani wo, ke yan konne. Mani sabu Arabu xannen di, ke su kon moxo ŋa di. Sere baane, assalamu alayka. Ayi, an ŋo ti alaykum. Soron pilli, assalamu alaykuma. La, an ŋo ti alaykum. Yaxarun ŋa nde, assalamu alaykunna. Ayi, an ŋo ti alaykum. Ke yan konni, salamu moxon di ke yayi. Masa mani sabuna, daiman an ga kondi kundu, malikanu benu ga wuda batte. Seren baane nta walli noxu su, ma malikanu ga be ɲo da batte. Ke bire ŋa, an ga kondi ke moxo di a baane he. Arabu xannen di, mana gabe wo ke wure kinni, assalamu alaikum, a wure ni kisiye ŋa a kamma. Allah wo tini, amanullahi alaikum, ay me wure ni kiɲe, najatullahi alaikum, a wure ni kiɲe. Nga kesu hotana mamugi, aywa, hinkamane ŋa maganta assalamu alaikum, o na ken su toxono, o n toki do ke baane yayi. Bon, ken sabu daga, bon, sere be ganda ku kanda, nanti amanullah alaikum, ou bien najatullah alaikum, ke bire ŋa, aywa, jaabi nde ma wajibi an kamma. Aha. Ɲa sama, assalamu alaikum. Bon, ken ɲa ni silamaxun kuɲinde ŋa. A ra ɲi Arabunu ɲi me maxa kuɲini gabe wi maxa, im sabahan, im masaan. Bon, aywa, be su xari hankamandi kuɲindi moxo, a baytal la'ana. Bon, be su di kuɲindi moxo. Nxa silamaxun gari, assalamu alaikum. Yugon bana di, yaxaren bana di, hankaman bana di, miskinaxun bana di. An ga mugu honi di Arabunu ɲa kuɲini moxoni ke ŋa. Ke bire ŋa, o yimme xa sunkando, o xa kirando, o xa nella. Naam, sere ma di ho bureni. Nxa silamaxun koni kuɲini moxo ɲini assalamu alaikum ya. Ba silamaxun da ɲi kuɲini moxo ɲi wo Arabunu maxa a do ken ta bana. Himbe gani hommundunten ŋa, nan kitten xana kini me yi, salamun palle, ken xana sirenne. Basa Alfa sallama a ti, nan kitten kini me ya, a wo monen baka me di, me xanne maxa. O sondomun ŋa wo me wure moxo be, o monenten ŋo me wure, o dimin ŋo me di. Wande o kitten kini me yi, ti ken ŋo ken digandini. Amma sere ga ndi kitten kinaŋa na disa ɲaxalaxenŋa, mana sumbu, mana disa ŋijimenŋa, ken ni hokkondinte ɲeyi de. Maganta sere be an ŋa gigini nanti an ŋa barken kitana. Koy an xaramoxo yani, man sarana ɲani, ken xoni ga ndi kitten kinaŋa na ken sumbu, ken bira ken piti basiya. Nga ken xoni ga he, an ga nta barken pi gigini, ke birenŋa ken xoni teni. Ken moxo ni xa na me xannen sumbu, na jurumu meri, na me xannen sumbu, ken xa na xoninten ni, mati a kamanen tuɲaŋa moxo buru. Komi a ɲi ga diga noxowa a ri, aywa, debe, maxa hama me moxo buru, a xa tuŋo me, ke birenŋa, a xa na me wori, a xa ro ke ɲaana. Nga a xa me ŋa lesu, a xa na jurumu me di, a xa me ŋa lesu, hada makruh. A xa dalla, a xa ma me wori, a xa tuŋo me, ke birenŋa basintai. An na tu, nan joppe ti salamu alaikum konninŋa, ken ni sunna ɲeyi. Nxa a ga ɲa ken be na sagandi wa alaikum salam, ken ni farra ɲeyi de, awa sere ba, an da ɲa jamandi, bani ganda kuɲinden sagandi, ken da xa su wasa. Nxa na ɲi kuɲinden ma sagandi na farra ɲan de. Nxa sa joppaye ke be ga ni sunna ŋa, ken ɲa barajen nan xoronta, dinanta saganden be ga ni farda ŋa yi. Yani, qaida ɲugono, hiddanta noane. Ken bale golle su gono, a farda ɲa barajen nan xoray. Ma golli dantano. I sunnan barajen nan xoronta i farda ŋa. Ken na yugoy. Nan joppe na serun kuɲini sunna ŋa. I na kuɲinen sagandini farda ŋa. Nxa sunna ke barajen nan xoray. Basari, nanti sere be holo ga joppe na salamu ŋara, ti 90 hosire o kinnaŋa. Nxa hibenu xalle ŋa ni farda ŋa na sagandi, ti 10 ɲan kinni kunŋa. A misali tana hake na lage, saliji ŋutu waxati loyen kane, ken ni ho xanunte ɲeyi. Nxa ya baraje nan xora, dinanta salliji be ga wusini wajibinaxu ɲime halle, o lagene sallinŋo kumanan sallen sigi nxiri, o ndiga sallina lagi ken paxati, ken ni wajibi ɲeyi. Ken be ga ni wajibi ŋa de, mustahabu ke baraje nan xoray. Basana serenga ni moxon sorondi sallenda, ma sallen bila ga kiɲe, ta xoy an go sallendi. Waxati ma kiɲe hina an lage, ni moxon sorondini, an taxuna an kamben di sana lage, ŋora salliranŋa. Gilla ŋa ne ke moxo sorondi joppade, a xoy an go sallendi. Yani, sallen baraje ŋo sahinanda. Yo, a do sere be waxati kiɲe bane, an lagi, an salli. Ke ɲa ni wajibi ŋa, nxa kira baraje me kita, ma me kita. A yugoni xari, korinte, aywa, an na ke hamundi, an tambungo sere, nanti ɲa ha maxa. Ken ni ho xanunte ɲa wajibi he. Nxa himbe ga n pasanŋunta a wajibi ŋa, ke ɲa ni na dugu ye, na dugu magara kita, ke ɲa ni wajibi ŋa. Nxa ɲa ha maxa tabane, ke ni mustahabu ɲe. Nxa ke mustahabu baraje nan xoronta wajibi ŋa de. Nanta ɲa he korinte maxa tabane. Ken baraje nan xoronta, dinanta, na dugu an da kita waxati be. Ba sere be ga na ti ya he korinte maxa i tambo ŋa. Laxara kota sirahunta ma Alla sirahu. Alla wa kama lono i sirahu ŋa laxara kota. Nxa an ga na dugu, an ga kitara kinanŋa, kiɲa ŋa jibi ŋa. Ku sikki, aywa, i sunna, mi mustahabu, ken barajen nan xoronta dinanta a wajibi ŋa. Bismillah. الله. Allah. Yani, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Lon nga wa alaikum salam. Nga joppa nan ko ndawtana ko ni maganta assalamu alaikum. Nga sagandana kelle wotini wa alaikum salam. A ro tini an jaabini xa xoma an ga ra ku moxo be, assalamu alaikum, assalamu alaikum. O keni, ntina sagandi. Aywa, nga keta kahiri ɲa ga nan salamu wa. Ke ɲa na xa moxo. Yelli a wajibi nan kamma an na ken xa na sagandi wa. Bon, honu ti an ŋa tini wa alayka. Aha. A ga na himbe ko an ga na mugu o ti wa alayka, a windan su kamma. Yani ginda ga ra hosire ko. A ɲime. A ga ma hosire ko hana. A wa ɲime. Wa salam ŋini kisiye ŋa. Kahiri wo kena moxo yogo di anta kisiye duwawu ɲaana silami da. A ra wo ɲaana a na halake ɲime a mundunu kata ŋa, ma na kayinde mundu kata ŋa. Bay digamun koni moxo laxe ŋa na tawadi bane a ra wo yille na ya hoyi woyi. I ra wo tini, "Assalamu alayka, assalamu alayka," assamu ni kalle, yani a ra nan kari. Ŋa ti wa alayka, donc a ɲime, n ga ra ŋen su, o ho nta toxo yere wo. Sam. Himbe ga mundi a maxa, an ga na an xalle ke ɲa. Himbe ga mundi xa hana maxa, i xa n xabana ke ɲa. Mais i ga ma ɲa, ken da sikki an ga wa an xalle ke raxe wala. Daiman, himbe ga mundi sire maxa ke ɲa. Ay, ay. Naam, wa konni. Ma غير فصيح. Wa alaikum salam. Wa. Ya konni, konni. Mo wa konni. Wa konni. Ndi? Ke su hay, islami, i kahiri ŋa nan kuyi, an ga na dangana o kita. Nanti a seheti a koni moxo sire ŋa, an xa na wa sagandini na sorondi. An ga ma dangana o kita ntara koni na sorondi. Ke bire ŋa, o wara saga moxo be koni, an ga sagandini ke moxo di. Ke na fiqhi ŋa. A ɲime maxa sere be ni kahiri ŋa, a ga na salamu ŋara ŋa, an da dangana o kita ntara kona sorondi, an ga koni ke moxo di. Parce que Alla kisiyen kita duna di, a wa tubini, duwawu ŋeni a dangani. An da Alla hinne kita duna di, a wa tubini, duwawu ŋeni a dangani. Xa an ga ma dangana o kita, a ga na digame be go ho sirni ma ho bureni, ke bire ŋa ken ni a wa sagani moxo be ga koniya. Ke ya ni sunna ŋa. I ma ti a ɲime yaxala himbe ga ni kahiri ŋa, ke ŋa nan kuyi, an na maxa an da tuxa ntara kona sorondi, an na maxa jaabi na sorondi, ke ma koni. A ɲime maxa ke ni kahiri ɲa yi, an xa wa tuxa ra kona sorondi, ay sunna ŋa ni ke be ya, an na jaabi na sorondi. Parce que duwawu ɲa na dangani. A ɲa kahiri ŋa. Yalli an ga nta muna tuubi wa? An nta muna xeeri kita wa? An nta muna ɲa silamiya wa? An nan xawa ke ɲa munda, ginda ŋa nta ke munda, ke bire an toro Alla fare. Alla fare ma kahira o xanu sere sura, a ma kahira o dema sere sura. A tanpiyen su ɲa, be su ɲa silamiya. A maxa lunŋa na sere sun kara kahira xondi, a maxa lunŋa na sere sun toxo kahira xondi. An ga ra tu nan tara kona sorondi, a jaabi na sorondi, parce que duwawu ɲa ni a da. An ga ma tu waxati be tara kona sorondi, ken paxati ŋa, an na jaabi, jaabi moxo be, awa, an ta xe ga nta ro na di. Mais ma koni sere su da, ken piti sunna yi, a ɲime maxa himbe ga ni kahiri ŋa, a ra salamu ɲaana sorondi, ken su halle an ta jaabi sere kinne, ken bita Alla faaren sunna ŋa. Bisimilahi. الله. Allahu taala. لا إله. Tonŋu bati tunka nta. إلا هو. Ma ga nta Allahu taala. ليجمعنكم. Wallahi, ma ga ra xa su kahuma me baka kaburunun di, laxara kota ŋa. Wallahi, ma ga ra be su kahuma me laxara kota bakan saxura ŋa. An gon noxo noxo. Gili ŋa ra ɲiga wa, ko ɲa tiran puruti wa. Aywa, an ne gamundi, an ɲiga ndiga jidi wa. An gon noxo noxo ma Alla ga ra be su kahuma me. Ila ke bi maana fi. Bisimilahi, la rayba, sikka su ma ɲa ke di de. Alla maxa sikka nta di, malikanu maxa sikka nta di, muminanu maxa sikka nta di. Amma nahirin do kafirinu, kunti ma ke famu. I ma saxay. وهو على جمعهم إذ يشاء قدير. Aya bani muhim koni. Ti Allah Taala, a ro jama ke su kappa me i di sanqiye su, a ga nda lunŋa ra waxati be, a wa ɲaana. Bisimilahi. ومن. A ti yemmen be. أصدق. ومن أصدق. Yembane su nta tonŋunta من الله, kina Allah Taala, حديثا, digame di, yani, kon tonŋunta Allah, ken pontano. Allah ga ti himbe yana, kembe ken xani tonŋun ken paɲe. فما لكم, manna an kun dangani, aywa, munahaxanun xibaren ŋa, manna an kun pincanen ŋa, munahaxanun di. فئتين. A ti jamanu hilli yani. والله. Allahu Taala. أركسهم. A ri riga ni tilla saga, ni saga ni do halliya. Kon sabu dangani, كسبوا. I ga ra ken golli i kutayen di kafiraxu. I ɲi ga jonkoyi kamudankaxun ŋa, a do wurgintaxun ŋa. Ŋa i ga ra kute na ɲa kahirin ŋa bane, a ri sagandi di halle xare, ni loxo. Bisimilahi. أتريدون. Yalli an kunna lamurun ya wa. أن تهدوا من. A ga na yemmen kanda. أضل الله. Alla ga ra himbe samundi, an kunna ken ɲa lamurunu. A ken ta ɲaana de, Alla ko mo xatante, ken tarani de. ومن. Yemme be. يضلل الله. Allahu Taala ga ra ken sampundi, فلن تجد سبيلا. An tari kisiye killeni, له. Alla ko mo samunten da de, ken ta ɲaana de. ودوا. A di i ra nata. لو تكفرون. A man sabra ga ti awa an tan ba junubu, junubu di. An ga na kun, an ga na ya kundu ŋa bane, Alla wa an sonno men be na ra kan so xeeran tarna de. A yi junubu ɲugo konni, ken ni golle ɲugo yi. Ga sere ni du latondi kun ŋa, an ga na seren koni moxo wo moxo, an ga bara moxo wo moxo, maxa kun moxo nda mu xana da. Ken balle ken toora ɲa wo sagana ɲi mi kama. A ti ra nata, لو تكفرون, an ku ɲimme ga n kafiraxunu. كما. Koy moxon be, كفروا. I ga kafiraxu, فتكونون. An kun di su na ɲa, سواء. Moxo bane ya. A ke da. Na an wo ho burendi, na nata ken po bure xa hulani ɲa kundo su ɲa bane. Ken wo seren sondo men be gene. Alla ga ra ho bure kiɲa ŋa, na masiba kiɲa ŋa, Alla ɲa ga arna girindi, Alla ɲa ga arna silaminun kisindi ngira nge xalleya. Arna mare mun kisindi nge xalle ke meya. Alla xeni moxo be an noxondi kunu ŋa, ken ni xeeri ŋa. Nga an ge ŋa ho burendi, an ŋa masiba ndi, an ŋa kutendi, an ŋa Alla xoseɲendi. O ken Yahudiyanu jukuɲe. Munahaxenu na ke sere di ya bate. Nge xallen taxa sorono xari ke biren ŋa o su xallen na bono. Sondon bure. بسم الله. ولا تتخذوا أولياء, jaxa sedi xa maxa minjantinte tigi, منهم, gilli nafiqinun ŋa, حتى يهاجروا, mi inda bagan baganaxu, في سبيل الله, Allahu Taala killen di, فإن تولوا, ke wuren maniya, ko Madina ke kotan ŋo. Kum, awa, ke bira manni munahaxen ga hijiran ŋa, ken ni تحقيق الإيمان. I limanankaxun nan dankanaxu, nanti i ɲa silami siru moxo ŋa. Wa ken ɲa ni muminan ga hijiran ŋa. A do ken ni munahaxen hijiran ŋa. Ke balle, i wo Madina. Alla fara ɲi meri ɲino yime, i wo gabe. Nga a ga ti حتى يهاجروا في سبيل الله, yani, i limanankaxun nan xura, na ɲa xomi sahaba sirun xalle moxo me. Na ɲi ma ɲa kunu ŋa, xa ma ɲa ga a miɲaŋe de. بسم الله. فإن تولوا, i nda dume i moxo ke kamma, فخذوهم, ke biren ŋa xari i ga ti mana buraxun ŋa. واقتلوهم, A ga ni kari, حيث, noxo su, a ga ri ɲinun ŋa. ولا, jaxa sede, تتخذوا, xa maxa, وليا, be sana tigi, منهم, gilli munahaxinun ŋa de, ولا نصيرا, ma demandana ŋa. إلا الذين. إلا الذي, ke, hijira, taxandu sikki ya ni. Silamaxun joppa waxati, silamaxun hijira ɲani, an nan bugu, an na gamundi, ewa, للفقراء المهاجرين, ay ha, ken ɲani an na gamundi, awa, an nan bugu Makka, nan diga Madina. Munahaxinu hijira, ken ɲani in bugu kappa Alla farenŋa, nan diga jihadi ɲa Alla jatin sabura. Aw do ken ɲa yere. Hijira sikkandi, ken ŋo be su kamma, waxati su, an ŋo noxu su har lenki. Ken ɲani silamin su kamante, an nan bugu kutayen di, nan bugu saguɲayen di, nan bugu Alla xosen di, donc kata batiyen ŋa, a do yamari ɲayen ŋa, a do kabahin toxen ŋa. Alla faren seye ken ɲa di, a ti, المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. A ti bagan bagan ɲimme في الحقيقة. Ken ɲani sere be a ga lato honŋa nan bugu hondi Alla ga ra kaba himbe. A ti ken muhajirun ŋa في الحقيقة. Bo ke ken ɲa wono دائما. Ken woni hara ken waxati ke. Seru ɲino himbe go baka Makka na li hotana saburawo. Munahaxinu ɲa di bate ga jalan hotana saburawo. Lakin ku muhajirun ɲani مجازا، لكن الحقيقة مهاجر نهي، لأنه ما هاجر ما نهى الله عنه. Ay medi koday, من كانت هجرته إلى الله وإلى رسوله، sere be ba mana wunga nday kata Alla di farenŋa, فهجرته إلى الله ورسوله. Ken bagan bana wunya kata Alla di farenŋa. Mais sere be xallenŋa nayi dunayi, Alla wa kitana. Man xalle an bugu Makka na li Madina, yaxare ya sabu dangani. Aywa, ke birenŋa, ke yaxare ni islamiya, nke a wa, a ken ni kahiriya, n ga mari Madina na ɲa islamiya, nta kitana. Alla worna o yaxare ke yaxini. Nxa an gari himbe xanne maxa duna ke, a do yaxare ke be yaxun xanne maxa, ke bire ke ɲa na an xallenŋa de. An xa bagan baganaxu. Lakin a ga ra himbe ko, ما هاجرت ما نهى الله عنه. Alla ga ra an kaba himbe, amma bugu kendi de. Munahaxinu ɲira do ko yalla ŋa di bate. Ŋa i diga meni mani. Himbe nda ko walla laxami. O ni yagundi, o na serun kanundi, o na jaman sanqi na himbonondi. Diga imbane ganda i digawo. Ke biranŋa hijira حقيقة abada ke ɲani wa har lenki ke ɲa wono xa. أن تهجر ما نهى الله عنه. Alla ga kabane himbe, an na lato kunŋa nan bugu kendi. Bo kendi an toxoni muhajir. An ga bugu an kara. Tal am awa, alli dan dinan bate. An silamaxun bate. Ke birenŋa kuni Alla ga tana maxa himbe nu ɲa, an ta kuɲana de. Kuni Alla ga tana himbe nu ɲa, an ta kuɲana de. Ken ga ndayi, an bagan baganaxun soro. Nxa ken ga he, ke birenŋa a ɲa gollenŋa de. O ku ayanu worna kuyi, nanti kahiri be lahidun ga wayi. Ken kahiri, Alla faren nayi haqare toxo kendi. Ken kahirin paso munahaxenŋa. Nke wa koni munahaxo hobure. بسم الله، إلا الذين، ma ganta yemmun benu, يصلون kunga wo, aywa, tugunu, إلى قوم katta seruya, بينكم lahidun ga wo an kun naxandini, وبينهم a ro kun naxandini. أو جاءوكم Ma yemmu benu xa hana gari an axa yi, حصرت صدورهم i sondomun lixintenni, أن يقاتلوكم yalli i na an kun ɲa gajana kappe serunŋa wa, أو يقاتلوا قومهم ma i na an serun ɲa gajana kappan kunŋa wa, i ma tu himbe gani, ke birenŋa kun toxono. Aha. Munahaxi be ga munahaxi Alla xoro, Alla fare i riga. An ni kari, maxa ɲa miɲeŋe, maxa ɲa piɲelle may. Maganta, i do kahirinu kahunten ŋa ndayi, i go kahirinu lahidu di. Kun kahirinu ma lahidun soxi. Kahirinu ɲande, nxa munahaxinu ku toxo kun kahirinu da. Ay munahaxun sire de. I riga an ni gaja maxi ho wurlaxa do me naxa. Mati i do kahirinu ga ndayi kappe di, kun lahidun sire ga ndayi i toxo kunda. E ko dandaɲi Hilal ibn Uwaymir al-Aslami. Aywa, ken di seru, bo kuɲi ke moxo di. Ke moxo bani gani, walma honu ri, i serun do Alla faren ŋo meya. O kapo serun ŋa nan kaw Alla faren ŋa wa, na Alla faren gaja wa. Ma o kapa Alla faren ŋa no serun gaja. Ke bira kun xa na toxono. Ma kun gaja. Ke su ni masalatu waqtin. A ke su ni waxati diga moxo ya yi, ken balle ku kiti su giri. O ku su xarana sisa, nga i kiten tano. Ke su dangi, ba sira nga ni taxendi, hinu njoppa moxo, a do hin wolle garni moxo be inta bana. An go waxati be, a ho sire moxo, Alla faren ŋa la killen kama ke moxo. Alla faren ga bugu Madina, aywa, a do Bani, aywa, a do Hilal bin Uwaymar al-Aslami, i la lahidun kini meya. A ti, i nta xonne demana Alla faren kamma, i nta yimme demana xonne kamma. I me xanta kiɲene. Wa sere wo sere ga ro Alla faren lahidun di ga, i ke di serun ta kiɲene ke ŋa, o hen ko man toxo Alla faren da. Bo Banu Bakr bun Zaid kun xa na ke men dabari i do Alla faren naxa. Khuza'ata xa na ke men dabari i do Alla faren naxa. Ke bire na haxi be ga nde kappa ku ya, kun toxo ku da Alla fare. Bismillah. ولو شاء الله. Hoto na wono a ti قد حصلت صدورهم, kinni Banu Madlaj. I xari Alla faren ŋa, o serun ŋa mundana n gaja. Aywa, o ko anda mun, o nta mundana na lo gajaŋe ke di. Bon, lahidu xa nta o da ɲi me naxa, o na ya xa moxo. O nta tu yalli o ri ni ka hanke ɲa ni gajawa, mo kapiya na n gajawa. Alla ti faren da ku hayni toxono hina. Ma kiɲe kuyi. Ku waxatu ni ya ke moxo di, ma bara'atu aya ɲugo ken di, kun ga ri waxati ke be, فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. Kun aya danta nu wono, wondi kunda kaha ayanu, o ke biren ŋa ke ga ri kite ɲille. O ken gollen noxon xa di, ke biren ŋa i ra sagallen pinko, na lahidun pinko ni, ke bira gollen o ke moxo ya di. Awalan galen ŋorno, inshallah. Bismillah. ولو شاء الله. A ti Allahu Taala ga na xanunu. لسلطهم. A ɲa ɲi i selletindini. عليكم. Axa kamma di, a ɲa ndalu Alla da ɲi katandi na xay. فلقاتلوكم. Ken ga nda ɲa, i ɲa xa gajana, nxa Alla ma ken xanu, a ra xa xanu yelli sun, a ra xa xanu yelli sun, no mudi kana xay. فإن اعتزلوكم. Ke biren ŋa i nda lato axa yi. فلم يقاتلوكم. I ga ma xa gaja. وألقوا. I ga ra suluhun kaccen siri. إليكم. Katan kun silaminu ya. فما جعل الله. Ke biren Allahu Taala ma gaja awa, ligande killen ɲa. لكم. Axa dangani. عليهم kun kafirinu kamma de, xari toxono ŋa. I yan kanu, i ya li. Axa gemu himbe di ma bondi xari hayni toxono. Bismillah. ستجدون. Wajibi axa honu tana ɲini, kun ŋa lamurunu, آمنوكم. I na axa duntenŋaxu londi axa do me naxa ndini. آمنوا قومهم. I na duntenŋaxu londi i do sirun, i sirun xa do me naxa. Honu xa muɲana ken ɲa, ken ni koyi Banu Asad. I wa mana likkatan kun ŋa Madina, i da xa na konnange me ɲa. I nda sage xa, i wa munda, an na ke mundi Banu Asad, Banu Ghatfan, i do kahirnun xa, i na konnange me ɲa. Kun sirun xa na wono. Bismillah. كلما. A ti bire wo bire. ردوا. I nda kun sagandi. إلى الفتنة. Katta hilla kappen ŋa. أركسوا. I wo xenne. فيها. An gondi de. Ke bira kun konni ken bire jukku sire. Sere bani ra nta killu hilli terene. Ayi. An ga tando himbe na me dema. Axa maxa me, awa, axa maxa me gajalle ma dema. Axa yime na me dema. Axa na me toxono. Bon, alli ken men koni an do Alla faren xa naxa. Bon, Alla faren do ken kama ga na kiɲe me xa, lahidu ga nta ken do Alla faren naxa, ken na ɲaana xa moxo keni. Alla ga ra i mangutu himbe ken de, مذبذبين لا إلى ولا إلى. An ŋa toxo na nandi de. Bismillah. Ma Alla ti ku, a ti kuni soroyi. I ri doro. Hilla kape ŋa da giri noxo noxo, an ga nde awa xire bane worna di. فإن لم يعتزلوكم. A tay kun xoni ga ma lato a ga i na gajaŋen toxono. ويلقوا السلم. I ga ma sulhu kacce siri. إليكم. Katan kun silaminiya. ويكفوا I ga mi أيديهم. Kittun tigiti baka ga awa baka gajaŋen maxa. فخذوهم. A kebina xara kulli ga de. واقتلوهم. A ga na kun kari. حيث noxo su. ثقفتموهم. A ga ri ɲinonga. وأولئك. Kuma an kuro buru. جعلنا O da سلطانا selleti ndiniya لكم an kun dangani عليهم kun kamma مبينا a banganteni. Ay jambanto ɲani. Ku xoni minda himbe golle. Laxar xonintiya. I yalli on kahu o na me dema, o maxa me awa gaja, o maxa me gajaŋana dema. I ga buwangen no kunga xari diga katan xonu ga ne ken diga bane koni kunda. Kebira kun koni xalle ne golle ɲa maxa ri sehembe. I ga ma kiɲa xay. I ga nda musalaha golle dabari. I kite ma kiɲa xay kebira xari toxono. Yani kun wori ne ti golle ɲa i sehembe. Bayra se wo hilli ko. Bismillah. Ya iri. وما كان. I ga ndari Madina, i na ti o ni tugundanu ɲi, Banu Asadi, Banu Ghatfana, i taxura xunŋu Madina tatu. I sellan silamaxu, ku sabura i na kisi kahi a silaminu liganden do i karinden ŋa, a do i maxa ti ɲa silamiya. Aywa, i do kahirunun bane gande, kun ga ni tirindi, i ma tan kun tubi wa. Wotini آمنا بالقرد والعقرب والخنفساء. O gu togondi ti maniya, sanu bune, ɲanto, huɲe. I wo fare do sahabanu ŋa na gemu, wotini إنا على دينكم. O na ga dina ke ari mine. Yani, na jamanun pilli be su tarollu koni. A go sira siri munahaxi. Jamanun pilli na su tarollu ngon na su dungandi munahaxi. Tungundi bani yayi. Bismillah. ما كان. A di a ma ɲa ga n pawlanta. لمؤمن. Mu'mina su dangani. أن يقتل. An karindi mu'mina yi. إلا خطأ. Ma ga nda futundoyi de. ومن. Silami ni min silamin kari. A ti kelli ke ɲana xa moxo. Matanga ma wuta xanne maxa de. Ba an ga ɲa silami ŋa bane, silamaxu ŋa kabanan kamma, an men silamin pore, an men silamin nabure, an men silami a toxonda jamu, ho gani a iriduya. Silamaxu ŋa kabanan kamma nan kiɲe ken su kamanten ŋa. An men silamin poren kabaŋa, a naburen kabaŋa, ho gani a baŋe ken su kamante a su kabaŋa. Ibri an ke na men silamin kalle xa moxo, Allah ti ke lanta ɲana. Ke lanta ɲana. Silami lanti men silamin kalli. Ke ŋure no mani. An ga wa men silamin kalli, na men silamin kallen digandi, ke ŋure na ɲa hiti silamiya. Allah ga himbe nta ɲana, sere be ga nda ɲana, ke ŋure an ga ɲani ken po tayinne ŋa. Mati ma wuta xanne maxa xataw, tunxon daw ɲana, killaw ɲana. Xana wuta xanne maxa, labo ɲana suha, bomun katay, marahan katay, abiyo ɲani bomarde, na lo misiren di, an do labo, an do guma, silaminun xanne maxa. Killanta ɲana. A xoni ga ɲa waxati be himbe maxa, ken paxati yamti islamiya. Islami ranta ke ɲana. Parce que silamaxu ŋorna بالرأفة والرحمة بالإخوان, na moxo moxo nan pinne ti an men silaminun ŋa. Allah wo silaminun tigana ti ke ɲi, أشداء على الكفار رحماء بينهم. I do kahirunun naxan xoni nta newu, nxa i do me naxa hinnaye duro. Xatawu ŋa ndey ti ke law ɲana. Bismillahi. Xatawu ni maniya. Huy wani a wo siren kallin xa ma wuta ken xanne ma gimutaya. Ke law ɲana kene xatawu ŋa. Ma himbe ga nta sere kalli. Henta bane, mana gomaxe ta bane, mana huɲon xoti ta bane, ma jani haka bane be menga worno seren dangin noxuya, anta hari ho ɲana ŋa. Kuni xatawu. Bismillahi. ومن. A ti yemmen be. قتل مؤمنا. An da silami kari. خطأ. A ra futaya. A ma wuta xanne maxa. فتحرير رقبة. Kebine o gara moxo be o kiɲeni, a ma wuta xanne maxa i na kari. Ho ke wo seren kalli, nxa ma i da ken ŋa. A ra ho ɲugo a wari, a ra sima ciye ɲeni, a ra marahan katay. Marahan xoro seren kalli. Nga jaja sere leme ɲeni. Mi yirame be ga wayi, a wa komi gijumpa, a wa komi jawanŋe ɲa. Ma yirame gena komi jarinte ɲa. A ra sima kiɲe. Marahan katu ciye ɲeyi, nxa a ken xusa dangi marahan do ciye naxana ngi wuti ken paxati ŋa. Wo kene xataw ŋa. Bismillah. Wa tahriru. Ke biren ŋa, aywa, xanne horonde wo. مؤمنة. Ken ŋa ni islamiya, ken ŋo xatawun karindana ke kamma. ودية. A do diya wo a kamma, مسلمة. Ken diya wo kinni, إلى أهله. Katta huren dunkolun ŋa. Aha. إلا أن يصدقوا, mati nda saraxandi de, i ti o yampan maxa. Aha, an ga man du tu wora tu. Le o ya hediyandi, o ke biren ŋa ɲeme. I ga ti ma ya hadi, ke biren ŋa o diyan bugundi di. O kome, islami, kome be ga ni islami ŋa. Aha. An na kome ɲugo horo, himbe ga ni islami ŋa. Xatawo moxonu sikki ya ni. Fiqhi hukumu nda walaŋala, Qur'ana la su ko me na kinoyi, fiqhi hukumu nda walaŋala na ɲa moxonu sikki ya. Himbe ga kara, a ro ɲaana silami ŋa, a kinta lemu xa ni silami ŋa, kini moxo baane. Walma himbe ga kara silami ɲa ni ke ŋa, nxa kinta lemun ni kahirinu yi, wa kahirin kaltenu benu ga ni xa hana, awa, a ra wo ɲaana i do silaminu ŋo gajaŋe ŋa, walma a ra wo ɲaana lahidu ŋo i do silaminu naxa. Nxa ala kulli hal, kara yemme ni silamiya, a kinta lemun xo ni kumbi silaminu ya. A ga nda ɲi hana ke ya, a kinta lemun ni kahirinu ɲeyi, nxa i do silaminu xa wo gajaŋe ɲeyi, muslahan ti ro me naxa. Bon. Ke biren ŋa, aywa, o ku moxonu sikki ya ni. O karante ni silami ŋa, a kinta lemu silami ŋa baane. O karante ni silami ŋa, a kinta lemu ni kahirinu ŋa, ŋa muslahan ti i do silaminu ku naxa, hillo. Ma o karante ni silami ŋa, a kinta lemu ni kahirinu ŋa, kahirinu benu ga ni xa muslahan ŋo, sulhun do lahidu ŋo i do silaminu naxa. Wa ku sikki ya ni. An da ɲa hana ke ya, ay mini silami ŋa, a kinta lemu ni silami ŋa, ke biren ŋa diya be ga ko sisa, ken ŋo kinni, do komo horonden xa hana ken ŋo ɲaana. Hillandi ke xa hana, sikkandi xa hana ga nda yi, ay mini silami ŋa, a kinta lemu ni kahirinu ŋa, ŋa lahidu ŋo i do silaminu naxa, ken xa wo ken moxo di. Diya ŋo kinni ya, i di kahira xo su. Sere kallana ke aw kome horono. Amma hillandi ŋa nda yi, silami ɲa ni sere karante ŋa, ŋa kinta lemu ni kahirinu ɲeyi, muslaha xa nti do silaminu naxa. Ke biren ŋa sere kallana ke aw kafara mbana bonini. An ta diya kinni ku kahirin damu ya. No Alla xo nti sere be ga na silami kari, an ga ma wuta xanne maxa, an ŋo diyan bugundini, an ŋo kome horono. N ga na walaŋala kundu, donc kini a fiqhi ŋa. Bon, sunna ɲa na bangani diya ni mani, Alla xo nti diya. Mais kan diya ni mani mi, a do mani honda medi. A sunna ɲa na ken walaŋala. Nanti kame ɲogome ya ni. Himbenu na bure man pongani ɲogome ŋa. Himbenu xalle ŋa ni kaŋe ŋa, ke ni 1000 dinari. Himbenu xalle ŋa ni goro kolle ŋa, 12000 a dirhami. Gore be ga wa maxa ga ku sikki ho ho ga he, bo ke biren ŋa an na xence ku ya. An xalle ŋa ni sugondo ɲaxe, a jaxe ɲi ke biren ŋa, kunno ɲogomun nan tinta me, an na tirindi ya ɲogon baane a haraxe ni sugo mani me. Bo ken paxe ŋa wo gemme haqe be ken kame. Ma ke ɲi me ga yaxa kayen do gore ɲeni xalisun su lasili ŋa. A 1000 dinari a gemme sefa mani me. A gemme dollar mani me. A gemme euro mani me. Rubul mani me ni. Ke bire haqqe ŋa na tu an gorendi, ke bire ŋa an na ken bugundi. Bon, sunna ɲana ko yaxana di kame ɲogome, kame ɲogome, ɲogome njaate kunu ŋa moxo be ga na lunganda ay kempe de. A taxandi taxantenŋo. 20, ken ni noxunte leɲaxaren ŋa, yaani a ma noxuntenŋo ti a yaxi do ŋa. 20, ken ni xatinte leɲaxaren ŋa, yaani a ma sare ta yaxi do ŋa, aw xamini. Ken 20. 20 baane, ken ni xatinte leɲugo ŋa, yaani a ma sare ta a yaxi do ŋa, aw xamini, ken yugo, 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 20. Ken tandume. 20 ni heqa ŋa, 20 ni jaza ŋa. Ke bire ŋa 20 nu karagi. Heqa ɲani ɲogome be ga ra sino 3 timmandi a ro naxatandindi. Jaza ɲani ɲogome be ga ra sino 4 timmandi a ro sino karagandindi. Ke bire ŋa ku ɲogon dambo wo sagarene nan kini seri kallen ŋa xataw ŋa. Sunna ɲana koy xari nandi a na ko kamma, seri kallana n pabankarunko, anta komi ay me bane ya ga wa bugundini ay, himbe gani a sabanga, an go taxe be di, an do himbenu ga kahu, o bone ni moye boninga, o xeeri ni moye xeeringa, awo noxon su, awo taxuran su, awo duna noxon su, ke bire kun menu benu ga wono, ku ɲana an deman na diya ke tuga. Bon, nga Shafi'i maxa yere, illa al-far'a wal asla. A sere kallana ɲime ma do a ha awa are mo kunta hotu kana kedi. Nga o ku maxa xoni be sumbana di. Ke bire sunna ɲana koy xari nanti, awo taxandini sino 3 noxon ɲa di, sino 3 noxon di. Anta komi i xusa ga ra bugundi na kini, ken biti wajibiya. Mati yimme ga ra wo kenŋa. Wa taxandini sino 3 noxon di. Wa hungume, i jama ke di, a ro banna, a su ka humante, i wa ɲana ke moxo di, i wo goro hangutunu, himbe gani hungumunga, dinari taxande, naxando dinari 1 taxandi naxatandi, sine wo sine. An ken bugundi. Ke bire ŋa sino 3 gana timme, na toxo i ma kata. Ke bire ŋa jamane ŋi demana na bugundi, a baka jamane na burendi. Ken xa hana ganda xoto, ken pakati ŋen a go kine golli buri ɲaŋana ɲime, ay mene du hay ken bire ŋa na kuten timandi. Bon, jama ke ni soro moni me, habanka ke, o ku maxa, hara gande gan pun 1000 sereya. A so sahene, hulan ni hungume, sine ni ken xalle ni ke, hulan ni, a honta ken maxa, ken ni naxaru dinge, a bu ken xalle ni ke, a wo ɲana ken moxo ri digana. Sino sikkende ɲana, a so timene. Bisimilahi. Yo kini awa xatawunga. Amma xencunga nday. Sere di tuguna sere kari. Bon, an ga to, i ra wa kallami, mi ga na ti a na diyan bugundi, ke biren ŋa ken xoni wa barakatondini. O ɲi ga ra kame kame ke ɲa tanpillenu karagi ya yi, o tanpille baane bakay, na an moxon xotondi kita. Wa yi na xa moxo, xatinte leɲugo o ken bakay. Kendi kutu kusu tanpille do karago, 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 karago. Amma o ku maxa, Imam Maliki madhabi ni habe ni renmen kari. Aywa, ke biren ŋa na wa, na i du tugu. Nxa nta xo mi xa a ga ra saxundi na xurusi. Ke biren i nta haben kalli ti ke moxo ya. Nxa bari a wo diya be tugana, ken xa mbaraxata xi. I wo hiqa ɲaana 30 yi, na jaza a ɲa 30 yi, na 34, a kuten ta naxate, Keni ɲogon nuxunten ŋa. A tuyinten ŋo ti lemme ŋa noxondi, ken ta naxate. Sere kallen di an ta new de. An ga ti kame ɲogome sisa, a ga ra ɲogomen ko moxo be. Ɲogom baane 70000, 80000 worona di. An ga tana ken kame ta waran kan ŋo me an ta new de. Walla wujine men xalle. Men xalle baane ŋora wujine mani me sisa. A ga wende. Parce que kalle hobre. Bismillah. فإن كان. فإن كان, a ti, aywa, to sere karanten ga nda ɲa, gilli seru ya. عدو. Aywa, konnaxu ga wo, لكم, an kun danŋa ni. وهو. Aywa, a ken sere karante ke yimme ga, a ken ni tonŋundaana yi. فتحرير. Ke bire ŋa xanne horonde ya ni, ken ga ni mu'mina ya, yani diyampe kina karunku ŋa. فإن كان, gilli sere karanten ga nda yi, من قوم, an da bugu seru ya. بينكم ميثاق. Lahidu an kun naxa, وبينهم, a do i kun naxa. فدية. Ke bire ŋa a wa diyanŋo. مسلمة. Kinni kin hoyi, إلى أهله, kata dunkonun ŋa. وتحرير رقبة. A do ke bire ŋa xanne horonde, ken xa na wadi, ken xa na wadi. Aywa, gilli a ga ma xannen kita, فصيام شهرين, xasu hilli sume ya ni, متتابعين, na me rabatundi me ya. توبة. Aywa. Yere, a ma yigandinden ko yere. Anta a ga ma ken kita, a na ki miskin haqe yigandi, a ma ken ko yere. Bo ken ni Shafi'i o madhabin ŋa, a do Imam Malik. Amma madhabi gumun pilli, kun da yigandinden ŋutu. Na sabu ɲa ga ra koni himbenu di a su ni kafara ɲa. توبة, a ti ke ni sagaye ya, من الله, gilli Alla yi. وكان. Allahu Taala ma giri, tuwaana ga ni, حكيما, a do gemunindaana ga ni, hakaza, ken tuma. A ga da ke ɲa, na diyan kini, na kafara no ku bondi. Wa ke bire ŋa, aywa, ke ni tubu ŋa. Aha. Katunde ntari, a kasoronde ntari. Nga ma kencu, an ga na duguna sere kari, ga ti ya ha kamane maxa. Aw sine kaso ɲaana, aywa, yo kami gane bakadi. Idan, ginda ɲi. من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله. A ga nda ɲi a dunkonu kuni Yahudiya ɲa yi, walma Nasara ɲa yi, ke bire ŋa silamin diyan taxandi sikkandi, ke bire ke ɲa n kinniya.